Ketika lelangi basentak naik le bumi basentak turun le marapi sagadang talui tiek di sinan terpakai sopan santun. Di mano titiak palito di balik telong nama tali di mano turun lenyek kita yole dari lereng gunung Marapi. Adat mendaki sarak menurun le cetu wana le molaki ni. Kali bilang nambah kuasa lah sama su itu yo karajo Aditya Warman di Minangkabau di tanah Pagaruyung le masu itu di rumah gadang 9 ruang. Di tanah Pagaruyung le bakuasu le Aditya Warman le Rajo Minangkabau le sama sotu cetu wana le malaki ni. Rajo nan sopan santun tahu diraso jo pareso tahu dia yang nanyo gendeng katona nampe le kanamonyo. Rajo elok nan tak tawado le suku le orang sakulilang le banyak le rakyat le nan sanang citu wana le molaki ni. Rajo Aditya Warman. Sama su itu masana kalau inyo lai suko baragi le suko pulo menolong orang musikin sanang pulo le kana yatim citu wana le malaki ni. Lainnya bantu le cendol le orang banse citu wana le Rajo Aditya Warman ko. Pendek curito Rajo ku ya sawanarancak bagi. Nagari subur makmur saman santoso bakambang masu itu kalau dicaliak tatanan cendonyo nagari dipimpin dia angkulare basarato jorajo nan di bawah masu itu kaki tangan lepa Aditi Rajo Aditya Warman ko mabagian. Jadi lah banyak le orang nang sanang lah banyak le orang nang suku le sampai ke rajo le tetangga le kairi jodangki le kamancali kitu wana le molaki ni. Ampun beribu kali ampun masana kok salah le kabana wa sampaikan mau diminta le kanarami. Kaba orang le nanambo baco entah ka sampai le entah tidak citu bana le mau laki ini anggong di tepi jalan di orang le ka Batawi biar dimakan tak tarsok katen asa di hati karam di bak kamari. Balam tanggola de tetanggo de teletak la de te pintu alam tak azin lo cerita ko itu ali cerita tentang itu ali kawaki Rajo Majapahit yola na aman cubo yo kamarusak jangan kamanggadu Rajo Minangkabau masu itu
Dek latibo aswang jo pitana latibo iri jo dangki latibo jajuk basarato jo muak citu anale malakini rajo Majapahit le dari Jawa ya nak kamaruntu kan rajo Minangkabau ko yo kabaparang kanamunyo la baparang wacakak banyak le balad yang basarato jo Padang la titik lah darah. Dek kasadio oyo kamanyarang le rajo Majapahit de aswang je pitona de iri nan jorangki yola kadatang le orang tu yola kamari cuitu bana le molakini. Yola tadanga le sampai ke Minangkabau masole orang Majapahit kamanyarang yo kamari yola kabaparang le jorang awak le sampai ke Talingo parajo Minangkabau. Lah sampai bagai nyutus candonyo kaki tangan candonyo orang le dari Majapahit le ke Minangkabau sampai le nyutus candonyo kamari baso kabaparang le anyolai kamanjawe lah orang Minang oleh orang awam. Kabakato lah orang awak masuk itu kabake utusan Raja Majapahit yola tibo di tanah Minang masuk itu masuk kama nyampaikan muka suik kama naklukkan yang menghancurkan Basarato jo kapaparang jo orang awak apa le kato le Raja Minangkabau Basarato jo aduh balang masuk itu. Ndak usah lah kita baparang kok ma bagian supaya le janta jadi petumpahan darah supaya le janado le orang mati supaya le janado karugian ma bagian. Kok nak menaklukkan yo Raja Minang di Minangkabau ko yo kok ya kamambil yo kekuasaan di negari ko salah darah kita tumpahkan kita adu kabau saja kita adu le kabau saja itu wana le laki ni. Aba ala kiro-kiro lela masuk di dalam maka bawa lepasan ko ke daerah Jawa ke Raja Majapahit nan disampaikan daripada kita bercakap banyak le daripada kita le baparang elok le kabau saja le kita aduh situ bana le laki ni
saturun yang la salasai katola sesuai nyobao pasan ke tanah jauh deda walang Om Majopai